Rehmeta Xwedê li bavê hazir û guhdêr a. Ê te jî. Heçî Ehmed Axa, Ehmed Axa axayê Mirdêsiya bû. Ehmed Axayê heft kur hebûn û du biraza hebû. Birazayê wî yê mezin digotinê Silêman Axa û birazayê wî yê biçûk digotinê Osê. Emrê Osê 13 14 sal bû. Çi kesî çi hesaba mêraniyê û axatiyê jê nedikir. Bes Silêman Axa zilamekî giran bû û bi me'rîfet bû eşîretê gelek hez jê dikir. Her heft kurê Ehmed Axa, kar û sinetê her heft kurê Ehmed Axa çi bûn? Bo xwe hindek tajî tûle peyda kiribûn 24 saeta li serê çol û çiya digeriyan bo xwe nêçîr û sey dikirin şola xwe bi axatiyê û eşîretiyê nedihînane der. Û Ehmed Axa ji zilamekî pîremêr bû emrê wî ketibû heftê heştê sala. Rojekî Mirdêsî di nav êk û du de çûn û hatin got bavo. Got Ehmed Axa pîremêr e neşê bo me li ber agirê qehwê rûnî çar kelîmê law li gel me baxivî. Kêr dayîra mehkema kêr şera nayê ji xêrê ketiya. Û her heft kurê Ehmed Axa ku em berê xwe denê aqilê me ji êkî ji her hefta nabirî ku em di wekaleta Ehmed Axa de bo xwe bene axa. Bes got Silêman Axa birazayê wî zilamekî giran e û zimanî xweş e bo eşîretê û eşîret gelek hejê dike. Em diçine dev Ehmed Axayê belkî em Ehmed Axa ji axatî danin. Em mor û sere dabine Silêman Axa û Silêman Axa bo xwe bikine axa. Egê tu xweşmêrê Mirdês ya şûr û mertalê xwe avêtin milê xwe. Silêman Axa dane berayîka xwe pare keyfa Silêman Axa jî hat berê xwe dane koşkê. Selam aleykum aleykum selam cumaet rûnişt qehwe çi rabû qehwe li wa geran. Ehmed Axa got we xêr e kurê min. Hemiye pêk vekire gazî got wellahî ez benî got em berê xwe dane te. Tu zilamekî pîremêrî êdî tu kêr axatiyê nayê. Tu neşê bo me li ber agirê qehwê rûnî li gel me baxivî got erê wella. Û got her heft kurê te jî 24 saetan lêçîn û seydê gerin. Aqilê me ji êkî her hefta nabiriyan bo xwe bikene axa. Vêca got ma we çi dê? Got heke bi destûra te bî û me dê xwe êd dizekî. Mor û seneda me dê tu bidî Silêman axa. Eşîret gelek hez Silêman axa tî me divê bo xwe bikene axa ka tu çi dibêjî? Wey got ji wêrê heta vêrê pê we ne li erdê ser serê min û bavê min. Min yek bû berî sê çar sal ez mor û seneda min da Silêman axa. Birazayê xwe bikime axa bes got miştir sawa ne dibêjiya. Ma de keyfa we pê xweş e birazayê min e keyfa min jî pê xweş e. Dest avêt mor û seneda destê Silêman axa de dana. Ana axayê nû a aliyê koşkê paqij kir ber û mehfûr danîn biçûk û mezin berê xwe dana qehwê. Sê çar roj ketine wê nîvekê her heft kurê Ehmed Axa li nêçîr û Seydê zivirî. Êvarê berê xwe dane aliyê koşkê berê xwe dayê ku sê çar zilamê pîremêr wekî bavê wa û hat li ber agirê qehwê dem bavê wa rûnişt. Bî şeva dî berê xwe dayê çi kir dihata her heft kurê Ehmed Axa got bav got belê. Gava Mirdêsî ji me sil bîna, hindek ji wan mirina bo çi nayêne koçkê? Ho, got mizgîniya min wa ma hûn çi tiştî nehesiyane got na wella. Xêr e bav. Kurê min got ji axatî kertêm got min mor û sened da da Silêman axa pismamê we got ew bû axa. Na na got belê xêrê ji we dixim. Ruhê mala te xirab bû. Got heft kurê te wekî heft şêran e. Aqilê te ji êkî me her hefte nerdiriya tu me dikî axa te mor û sened da da Silêman axa. Kurê min got belê got hûn kurê min in ew jî birazayê min e ew jî kurê min e ferq nîne. Çi hûn axa bi çi ew axa bin dem min êka. Hûn mirovê êkin û pisman êk û dûn e. Her heft kurê Ehmed axa got bavo got belê got serê me mî de zîkê xev girê neda. Ev ra îlahe îmanallah ana mêr Silêman axa bikujin ya jî em dê mor û seneda jê stînin em ser çi dînî narûnin ku Silêman axa bû axa. Ehmed axa berê xwe dayê da ku birazayê wî mor û seneda nadê her heft kurê wî zanibû ê birazayê wî kurê wî êk û dû bikujin. Ehmed axa nîvê şevê pêr de çi kir? Dengê xwe li xulam û pêşekara kir. Lingê ku nexweşî erebî li erdê da û bar kirin. Mixdara 40 50 malê weke me Begzade ev ê bênarûde û ew jî perişte axayê ketin. Osê Zerîf birayê Silêman axa pê hesya ku mala mamî bar kir. Osê revî berê xwe da de birayê xwe. Bira got belê bira got hilî be serê me çû. Got serê me çawa çû? Got serê me çû. Got be serê me me veya. Heşî kerema hezire got heywan got serê me çû mamê me çû. Mamê me serê me ya. Xwedê got vêca bira mamê me çû çi lê bikim. Were bira îka mamê xwe destê mamê xwe pismamê xwe maç ka. Mor û sere dab dawa. Û bila welatê xerîb nerkevin em û xelkê dinya alemê dijminê êk û dûna. Mamê xwe bi zivrî ne şerma bo navê te. Xwedê got bira got ne biçime bira îka mamê xwe ne destê mamê xwe maç kim ne mor û sere dab dama wa. Îsa çend sal e bi xwe hêviya axatiyê girtibû ku axatî kete destê min vêca dê mor û sere da dama wa. Tu naçî bira got na walla. Ê got xatira te zê li gel mamê xwe çêm û namîsa min qebîl nakî mamê bi tenê herî welatê biyanî. Eh got tu ne ser serê matî bira got xwedê ji te nerazî. Osê berê xwe da malê deykeka Osê hebû. Siwar kir bo xwe qetekonek jî dana ser pişta hêştirekî. Pê bi kêma cwaniya xwe dana şûr û metalê rojkarî avête milê xwe. Osê jî panişta Ehmed Axa mamê xwe kir. Ehmed Axa got dê çi kî Osê wellehî got mam dê çi welatê biyanî namîsa min qebîl nakî gel gel mamê xwe hêm. Ez berê xwe dema her heft kurê te Xwedê aqilê min ji wan nabirî. Ez dibêjim ama heft keçikin mala mamê min de. Çi mêranî di wan de nîne. Ez ê li gel mamê xwe yim got ser çavê merî kurê min. Ma kî destê mêrê baş girtiye. Ji nav êl û erbanê Mirdêsiya derketin. Heft şev û heft roje ajotin ne bi şev û ne bi roj nedana. Heta roja heştê pê de Ehmed Axa li ser koz û pawanê Xan Begê Bedlîsî li ber derê behrê Wanê li binya bajarê Bedlîsê dana. Kozeka Xan Begê Bedlîsî heye ez ji heft saliyê vir de hemadiya nehiştiye çûk çûkaniya xwe hêlîna xwe li nav vê kozê de çêkê. Hind kozeka li ber dilê wî ezîz de heman diyar bo çêra bergîrê şertê xwe. Ehmed Axa dengê xwe li xulama kir ku hûnê reşê erebî di nîveka kozê de vedan û sêr got dayê got dayê gorî. Got konê me çekî dûrî kona vegira got bo çi kurê min? Got xewê bihara gela xweş in. Çavê we pîra jina jin xwedî el wiha kurtaye got erê wella. Got heka konê me nêzîkî kona bin. Siba zû hevalê min dê rabin dê deng bikin nahil ez tê bindim. Bes heka konê me dûrî kona bin. Heta hevalê min rabin dest û çavê xwe bişon têştê bixwin heta min ez dê tê bindim. Wella got xebera te ye kurê min û sê biçekî konê xwe dûrî kona vekir. Em dê dev ji aberdim bêra Xan Begê Belîsî wan roja daweta Xan Begê Belîsî ya. Peyrûz xatibê kiça Behyedîn Begê bi xwe înaya gurmîna dhol û zirnaya tilîliya kiçkan û bûkaya der weledê xwe navî xwe da. Dawet xilas bû ew Xan Begê Belîsî serê şeş heft rojayê berê. Bakirê kî cedirme oxlem go belê go bo min kursiyekî ser qesrê dane lakin û dorbîn bo min bînem berê xwe bide kozê xwe. Ê cedirme dest avêt kursiyekî bo wî ser qesrê dana. Xan Begê Belîsî ser kursiyê rûnî dest avête dorbînê li ber çavê xwe dana ho berê xwe da kozê. Sadeq û subhanallah ji navê Xwedê re ku konekê reşê erebî di nîveka kozê de vedaye bêra qehar bê derê kon de çikandiye. Teş û talan vedaye kozê wey malê Xwedê bî efendî kir û nekir ferqa kozê û cadê jê ku dû nekir. Aqil serê Xan Begê Belîsî de nema hey go boç bozir rap olmî hey hişka ver mişka ver go ur û pizûr kete û dayika ter vîma xwe. Hey boç bozir rap olmî go kêr ser koza min danî de. Qûna xwe li kursî de kursî di bin qûna xwe de şikêna. Bişkêne. Peya bû bakira ba çawîşekî û 40 cendirma yanî yek reis Erafakî û 40 şerta. Ba çawîş got belê got filan koza min dinasî got belê qomandar. Kurê min got berê xwe bide kozê konekî ser koza min danaye. Here bêje xudanê konî heka mêvana rojek di do xatira wî bila ser koza min barkî. Û heka xûndara qesta xwedê navû dengê me kiriye nakirim xan begê belîsî gelek navê me li dinyayê geriyaye. Em kilê çavê Feyrûz Xatûnê ne. Em bidine wî deh kozê dî weka wê kozê. Got belê ez benî, başa wî dengê xwe 40 cedirma kir, pê bir kêbê birgiya danîn, şûr û mertalê xwe avêtin milê xwe, dinya sihara serê tavê avêtê û carkê xwe berdane ser konê Ehmed Axa. Pêş miqabilî kona ketin, çawa çavê başa wî ji konê Ehmed Axa ket konê Ehmed Axa nasî. Gelê cedirma got belê, got de bo we gotinekî bêjim, got kerem ka. Got ma hûn vî konî dinasin anî na, got na wella. Got a carekî çome bin vî konî ez xwedanê vî konî dinasim. Bêjina vî Ehmed Axayê Mirdêsî zilamê wekî wî bo hikûmatê zilm Xwedê nedaye ser dinyayê. Cedirma got ê, cedirma çekî tirsiyan. Û got oxlim, Elî mala bi nanê dewletê bi serê sultan. Got hûn çar etrefî dinyayê bigerin got kiçik wekar kiçikê Mirdêsî ya Xwedê xweşikok û law jî nedaye ser dinyayê. Xwedê basa kiçika kir cedirma got ê ez benî keyfa wa hat. Got em dê xwe berdine derê konî heka me dî bi zerfil gel me axivî. Ka xan vekê çû bo me got em dê wisa bo yî bêjin. Heka me dî bi zimanê ne bi gel me axivî, dê çavê xwe li we leqînin, xwe bavêjinê, welê bikin heta xwîn dev li dignê wî re bavêjî. Em dê kevne nava êl û erban de. Herekî kiçikek bayê bikê zewacî em ê me bi qirê xwînka birê awerşewat em ê pişt xwe siwar kin bo xwe bibin û em ê teş û talanê wî jî bo xanvegê Belîsî bibin. Em dê serê singuwa ji ranê xwe de xwe birîndar kin. Ku xan vegê got bo çi we wisa kir em dê bijin ez benî. Serê te wê Qur'ana te lê xwandî. Me xwe berda nav konê wa, biçûk û mezin, jin û zilam dest avêtin dara. Ê dest avêt şûr û mertala hat şerê me. Xwedê qewet da me. Me ew şikênandin. Me hirekî kiçikek jî bo xwe îna me tirş û talan jî bo te îna. We ez ê bime qomendar. Hinekê ji we bina Reş Erefa, hinekê bina Naîf Erîf, hinekê ji we bina Erîf, hinekê ji we bina Şirtî Ewel, ê xêtê we zêde bibin, ê meaşê we jî zêde bibin. Cedirme got Elî Mala got doxrî dir. Yanî got Xwedê rast e. Hatine derê konê Ehmed Axa. Ehmed Axa bi her heft kurê xwe ve celawa Hesê Baçavî jî girt. Kerem ke efendî peyaber ser çavê mafî. Rû le têştê xwe ya len wesalan xêr û silamet. Vana welatê biyan ya Ehmed Axa zimanê nerm gel axivî. Lakin got biçî te ser vê kozê daniya. Hay lebnem bilata. Ya efendî got xwe hesabîne ka bêna xwe fireka. Ez xwîndar bûma min qesa Xwedê xan vegê belîsî kiriya. Şewle şek got tu nizanî koza hanê memnû'a. Ba çavê çavê xwe li cebirmana qan. Neh deh ca dema xwe li Ehmed Axa da dest û pê wî law girê dan. Serê tiblê Ehmed Axa heta serê Ehmed Axa carkî di bin dara ve hingatin. Qêreka Ehmed Axa yek li erdê yek li ezmanê baniya her heft kurê Ehmed Axa. Heşî kerema hezre weke heft bêna bû ser serê xwe berda ve xwe çîka mêranê yekî li her hefta nejin. Ehmed Axa bê rih kirin. Ket di nava êl û erban de herekî destê kiçika kezbayê bikê zewarciyê girtin evê emrê wan 14 sal. Li pişt xwe siwar kirin tirş û talayê Ehmed Axa. Dane ber singa xwe wê malê xwe dê bigîs ketka gurî bo axayî nehêlan. Ser qesra xandegê belîsê de xulbandin. Dinya sihara Osê xwe hesiya Osê got dayê got dayê gorî got ne sibaya mîza min tê. Dayika Osê zanî Osê rabî namîsayê qebîna kî dê çite şerê cedirma. Kurê min got gorî kurê xwe me bin va. Ev zozana sîpanê xelatê ne wekî deştê ya. Zor zor a gura el gel tu rabî gurê te ji devê derokî birevî. Da got derkevim derve Azraîl ne li devê derya rihê Mûsê. Got gorî kurê xwe me tu bindî Osê rabû dayika Osê yek ji vayê qumbera şîşmana. Xwe avête ser tamê Osê berê xwe daye heta cedirma terş û talan berê vekir. Got de rabe kurê min. Osê rabû ha yo roj hatiya dan û peza. Berê xwe da derê konê mamê xwe ku qerebalxel derê konê mamî. Dayê got belê dayê gorî. Got çi qerebalxel derê konê mamê min got wala nizanim. Hindik pirs mamê min ê ku du kuştine got na wala. Mamê min emrê Xwedê kiriya got na wala. Got şeve ne êvara îlê bû got belê Xwedê got Xwedê da min xewneka pîs dîtiya. Dayikayê got xêr e te çi dîtiye got Xwedê çi xêr tê de nîne. Maragarı camaya goya de goya de goya de Zeka oze goble kurem no kherja oze Goya de vavşeve vaya bine boya de min xavnaka bizitam Kurê min o Rabbi alemê xêrkê hewala xewna te ji Goya dê wizmê xêrê di xewna min de nemaviyam Dayê min xewna xwe de dîtiya Çilo ê gurî xwe serê zozanê bi dîtê berdaya Ketina naqiyê bizê mala mamê min daya dê Heberanê tovê kuşteya dê Avî çilo ê gurê wanê Çilo ê birendirê nezayê dana bersiga xwe Ya dê ser qesra xakekê bilîzê da xulbatiya Asketê bextê te xwedê tê xebera rebê joya Ya dê hnav û dil û mêlakê kurê te sotiya Te bo kurê xwe bêja qerebalxel derê konê mala mayê pişawaya dilê. Xweşteyê bajarê berîsê berdariya hatine bir golê mamê te mamê te qudana kurê min û heta mamê te bê rehkiriya û Ma got pismamê bi çi nekirin? Kurê min û got her heft pismamê te weka hebdêla wizartê xwe berdana ber xwe mêra lîlwane jeniya osê. Bes kurê min û dilê min dewayê ez nakevê ber qudana mamê te da. Ez nakevê ber dil û dala lê ma bê derda. Ez dikevê ber wê kulê wê xemê wê derdê da. Çilo êk ji dirmeyî çilo êk kiçkê mir dezgar biş xwe siwar kirin bo xwe biliya wosê. Kurê dilo dilê bi dewayê. Hecî mamê da pîrê mêra mêranî jê nayê. Erheb mamê te bêna mûz kurê min û şer jiwanayê. Hewara dilê mayaxa Egî do xwe mêrê mirdê ziyad durê gurê min û hewar nayê. Mane osê tu xwe biçûkî tu zarokê. Şerê hikmata û tirka girane gurê min û ji te nayê osê. Dayê got belê dayê goyî ji mêj were birina walla got me texrîbanî saet ya. Got tu dibêjî dihat bajarê Bedlîsê arîne wallahî got ne dihat ne niha nêzîkayî bajarê kirina. Da got belê got kurê te ma. Xwedê got cegera min ew cegera. Got cegera min ya şêra ya. Ez dê her şima şerê. Ya ço yan hat. Heşî kerema hevzer got serê bênamûs naçî cinetê. Dê xwe di ber namûsê re deme kuştin. Bes got ev tirsim tevî te di şerê giran de ez biçûk im piçekî qeweta min kêm e neşêm xwe şer bikim. Bes got xwe Berê edabî romanî hêdî hêdî ser pişt dêlê bîşedîna. Ewî şûrê mizrî mertala rojkarî xuma ecî cotê demacê qere belo ngîzî firiştê kurê xwe malê timşedîna. Bel dere gore roşî erebî rawaz destê dena bo kurê xwe bilêlîna. Bo niha têr dirbê min û cedirmê tirka çavê serê xwe bibîna. Axir lotra carwanî. Beyka wesnê ciwaniya qewir bo deranî şûr û mertalê rojkanî cotê demacan taniştê bi adanê. Ya Allah û ya Ekbera. Osê zerî qulbî ser pişta caca qarna nozîrê daya. Aradiya rosa cardiya. Agir bikevî mala bala ose. Hêşta derê gorî carê qeber rike baro te sadiya. Beyka osê pirra wesya sêrdengê erebî bo osê lolîla diya. Bede ku subhan reyna ve xwedê re mirosto bixwî têvî heywanek min osê ber erdê re nekeviya. Hijarkî osê da bertelê berê ve boviya. Osê berê xwe daye ku teş û talanê mamî hemîl wêrê re bixaviya. Berê xwe daye bavo me teş û talan çi lê kiriya? Teş û talan hemîl wêrê bê xwe da hêlana. Hop çekî evlar nihêrt. Osê berê xwe daye 41 cedirma çi kiriya? Destê 41 kişka girtine kûrk û neval û mesîle darîne û heneka cotê mevkera wa dekiya. Mana osê mirî dawa dilê xwe goşirtene ava serê sê çar salê wena eskeriyê dene. Xwe dest gulha wana guasiyê xwe da. Yan min got bila bênekî ya ya bikin. Bir sor kirina. Asê zerî cigiriya bê birkê bacariya qeber daniya. Berayî tercû tala ziviriya. Tercû talanê malê xwe Ehmed Axayê. Nana berzinga jwan ya qema serçilo ve germana qulba delu Vay damaye ay damaye vay damaye vay damaye Ve خدا ve acebe ve belaye Mana dumay ka di şere wale Esre o te derib kabi gre lage ve belaye lo Wextê Osê ser şutalanê malê xwe zivran, çavê baça wî şib Osê ket. Berê xwe da ku kurkek ser pişta ciwaniyekî siwar a. Şor û mertal milê wî vena berê xwe da ku ser şutalan zivra. Baça wî vekirekî cedirma oxlem got belê ez belî. Lakin got ev kurek sibhetê me nexweş kir. Rabe here, bigihê du qamçiya lê bida û ciwaniya jê biktîne û berdiyê, bila herî û bila sibheta me xira nekê. Eh, got baş mistene. Yanî got ser serê min. Ê cedirme jî rabû li ber çavê kiçikê şerm kir şûr û mertala vî şerê ji kurkî. Ayşe pantalonê xwe laş da. Qamçiya xwe bi destê xwe girt, pê rikêba ber gîvê xwe dana. Gelê camêra wê şirte şikiya pê rikêva bergîrê xwe daniya. Hêdî hêdî vê xwe dabû dev osê çoviya. Boşildi vildima ê cedirme tirkî ser osê de xoriya. Bes xêrê nav çavê te nekim ez tirkî tê nagihim. Teslîm nakin osê got hu hu ji dûrî me re teslîm bûma. Bes çekî hêr ve were guhê min kirin ez dengê te nakim. Ket were dev bavê xwe. Ê şete dihata orsê got lakin teslîm got belê ez berê teslîm. Di sê qamçîl osê diaviya. Mala xirane bi cekî osê vejiya. Osê da aqilê xwe got Rebbil Alemîn bi qedera vînê ve kirî bi destê rovên aniya. Ewl warî osê car warî. Osê zerî dest avêta şûrî hêlî işkala daranî. Ber ê cedirman rawestiya avê ber û serê riya. Şûr nîveka suyê ê cedirme dabû serî namilla da roser radiya. Mala bigrane ê cedirme pantalonê wî pender û romaniya. Wextê serê ê cedirme nîveka meydanê ke fena pantalon terga ne bi vê rexê de ço ne bi vê rexê de ço. Her du pêvî cengo hafê da afê boviya. Bas fermê wî vê serî ser pişta bargîrê maviya. Bergiya cedir me xwe xwe nav cedir me roka gardiya. Te derxwe subhanallah navê Xwedê re başayî. Berê xwe daye ku şirte ji wê ve hatî lo bê sariya. Başa wî cedir ma gihewar û lo gîr gaziya. Oğlum babam gorra min Elî Molla serê Sultan miriyê qebristana dora lo me girtiya. Oğlum ekmek ku soga çorî yani gonar îlmaz çor. Arab havara rozda Berê xwe da cedirma êka êka dada pêvrikê vê bergîra danana. Agir vêrîşa roj vêrîşa. Hêja pênca milê xwe dana vê kudu ser serê osê ve rokê êrîşa. Dilev de ji her çilo êkê ji robine serê diye bi osê rorî laziya. Got navê min hinedin. Bila cedirma navê min neviyasin. Carkê osê zerî serê jwaniya qebir dabû him erdê ve rojî kadiya. Berayka başa wî jî cedirma min bû sêndanê roha seriya. Başa wî jî cedirma ber osê rawasiya. Çavê min vê osê. xwe davê ya. Ev hale û tajar hale. Astege bir malli ve gavayda hududana û barqîrana û buçingêle û maşorana. Bu guşere û maremana. Berê xwe da şerê va egîta fêza botlan û têravana. Berê xwe da şerê va mîratê û te tu bêjî şerê Rostemê zalim Hemdê û têravana. Ya tu te xwe danê ser derûna kujî gotkî bi rê û va seyara. Nara nara û bîrî dara. O sêzerî cedirma avêta erdê wake komê ferman û reşara. Dilê min de diya heta bû nîvê osê 16 rêzê erdê dariya. Başa wî ji dikire gazî babam oğlum ku em baz in. Halî malam narê dewletê ev kitê me saxî nahêliya. Ev hada û bejar hada. Xelka gedda başa wî boy cedirme ditirê bo xwe bava. Milê mil hargavê subhanallah berê xwe da cedirma bargî rakirin çargavê. Mala dilê min de dilê. Pirs gelekî zehmet e. Reberê cedir me newala da lê ku dur dile reş ew xwe xwe berê kurd û direvê. Başarî gata sêgirekî Ordî xwe hêr diberê xwe dayê şerê wa kil meydanê rawestiya. Ladî şertekî doxlim bi nera werin. Başarî şertê xwe hemî xirkiriya. Got xwe bikene saf ez xwe bijmêrim. Reberê cedirma hemiya xwe kir ezam va cavî gede diravada. Ev ji maya Tirkî bir, iki, uç, dort, beş, altı, yedi, sekiz seviye dina dêjin. Berê xwe daye 16 cedirmeyê ne carin ya bû. Ev harore bacayê bi her du cama giriya. Oğlê bavê hat dirpiştê bo xwe rehet bû. Ema bê zavî mayê nurdê çîvana xwe bedir dê xadegê bedir zî bidê. La xadegê kitê me nahêlê bizinaviyelo. Baş awiş got ez dirma oğlum got belê got em evê hatin kuştin got bo xwe rehet bû. Bes got em evê saxa min deşe îfada xwe li ber destê xayin vegêdin. Ji xêrê me kuşî mala me mîyartî. Lakin got rabin pirsyara navî bikin ka navî çi tişta. Cedirma got ma çi me pirsyara navî ki hema to re pirsyar bike. Babam got verin lê me kuşî wallah. Cedirma got em jî wekî te em yek dê me kuşî. Lakin got yekê xwe bikine fidawî. Cedirma got na me tu me zinê me ya me tu xwe bike fidawî. Babam got em piçekî ji me firin wezîfê hikûmetê. Çadir rola jê tîserê me. Ew hema zodê me ye sabah. Yekî cedirme di nava de bo rebero piçekî Kurdî dizanî. Efendî got meşim pirsyara navî kim qey Robbil Alemînî daye serê min giriya rebeno. Osê rûniştiye her 41 kiçik cemaeta xwe dora Osê girê dana ya ya Osê dikin. Ê cedirme ji bargîrê xwe bi destê xwe xir paya bû kete derê newarekî berê xwe da dev Osê. Weke rûviye biçite diziya mirîşka rast pişt va berê xwe da dev Osê. Çavê kiçika tê ket Osê got belê got ez cedirma sê derbekî bêbextî te dîte kujî. Osê got kuro got belê benî. Got tu hatî çi? Swarê delal got bida xatira Xwedê pêxember. Tu Ezraîlî, Cibraîlî, tu Mikaîlî, tu Esrafîlî em te nas nakî ka tu çi tiştî? Ber dilê me de neke meraq navê te çi tişte navê min got ê. Got navê min Osê Zerî qesabê serê cedirma. Lakin got wellahî rast e. Rast e Qur'an. Got me dî derbî çavê xwe. Tu zanî got belê got bo xelmegê belîsî bêje. Bêje Osê gotiye ez gelek silave lê dikim. Ew rihê xwe bêxî qotiyê, qotiyê bêxî bin her hefte bertê erdê, ez ê bi mezraba li erdê bidim. Lazim e er rihê jî bistênim, ew xatûna nû hîneyê ez bo xwe bînim. Ji ber wî cedirmê xwe virêkirin ser malê me û şerefa me şikênandin û namûsa me şikênandin. Ê cedirme got wade bî bê sebîra min ez bêjim. Ê cedirme çikî wê ve çû aha walla got navê ji bî kin. Navê te xêr ez berî got o serê derî. Çikî wê ve çû delbergî yê xwe swardî. Mehmûd Silêman Ehmed ez benî navê te xêr. Got diyar e te navê min ji bî kî. Ê got malê te mîraz bî. Hingî tirsê te ser cûtê me welo navê te çi ji bîrê me. Kurê min got navê min o têzeyî. Ê cendirme swar bi got dê bêjim o. Ê cendirme pê birkê ve bergîra xwe danî got dê bêjim osê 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 heta bigeme dem baş e jî dest navê ji bîr nekim. Mala rebelê cendirme pê birkê ve bergîrê xwe daniye. Her go osê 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 dilê yo. Nêzîkayî va çawîş kir derbêjî ez benî navî osê zêriya. Tişta Rabbi alemê xirab kî ne xirab ya. Megîre cedirma min da sirtme da devo dev erdê gerniya wê cedirma. Wê qulpa tirem dida qulim yo. Ha ha wallahi min navî jî bîst kir. Lakin bu Ali Mallam lalê dewletê Zirê Sultan navê Seyba Bîhbîra min çoya. Paşay got navî çi bikuro? Ez benî got camê ner carekî ner dua nesiye navê xwe bom got. Min navê wî heta bi devte gotiye bergîrê me ketiye me navê wî ji bîr kiriye lo. Lakin got heqê vî bergîrê min ez êk demancê lê bidim. Wallah bi elîm Allah. Ê gotî te re pirsyar bika. Wallah got ez xêrê ji te derxim. Got telaqa som xwariye eşêr pirsyara navî kiriye serî birî. Wallah got zehmet nakin. Raberê va çawiş qelem û kaxiz ber devê xwe dana. 366 navnivîsan o sidrî ha lakin gona vayî o sîzerî. Va çawiş mektûb navnivîsan binê berîka xwe de dana. Dengê xwe cerdirma kir û berê xwe dana bajarê Bedlîsê. Xamegê Bedlîsî dorbîna ji ber çavê wî ya rêka qasidê xwe dide rêka bêkengî zilamî dibirin. Berê xwe der ku va çawîş û cerdirma hatin ku hindek jê kêm in. Got diyar e got birsî bûne got çona qos'ê xwarinê dixwin. Selam aleykum wey aleykum selam peya bûn kurokarî hevalê wa. Paşa jî got hevalê çi ez binî got hevalê te kanî. Wala got hevalê min emrê Xwedê kir. Çawa emrê Xwedê kir kuro? Emrê Xwedê kir emrê Xwedê kir ez benî. Got sayba got êkî emrê Xwedê kir didwa emrê Xwedê kir. 16 ve diyar in. Serê te got merhê her 16 pê vesa. Ê ji dilma pirsyara navê Osê kirî ez benî got belê got niha te bi rastî dibê got belê. Got wellehî hal û hewalê me û va çawîş eve bû. Behsî keçika kir û Xwedê me te'del wa kir û me axayê wa quta me herekî kiçikek bixweyîna û me teş û talan jî îna û Xwedê kotka kata birayî kema ez benî biçûk bû. Heke mezin ba Xwedê ketişma va cî jî netihêla. Xwedê 16 ji me kuştina me vayê dî bi heyrê lingê bergîya min reviya. Oxlim çawa yekî 16 kuştin? Ez benî got Kurd in lê xas in. Ba got tişteka din jî gotiye efendî got çi gotiye? Got gotiye silava xan me gêtkim. Xan me gêt ji dirmê xwe birêk kirina me namîsa me şkênanin. Ra îlahî ma Allah. Xan me gê rihê xwe bêxî qotiyê, qotiyê bêxî bin her heta beqê erdê ezê bi mezraban erdê didim eger rihê xan me gê derînim, ezê rihî bistînim lazim e wê xatûna nû îna ez bo xwe bînim. Na lo, got belê wallah. Xan me gê bawer kir ku êk saetî 16 kuştina yanî bawer kir ku yî jî bikujî. Babam dê çawa bikujî? Wallahî got te bikujî ez benî. Lakin got bi min xilas nabim, got na wallah. Got kam xwe veşêrî jê bi xilas nabin, got na. Baba te gotayê xandekê Berîsiya qomandarê Tirka ya, yî nûka bo xwe jinkekî na dê çawa kujî? Ji xwe got çavê xwe me jinkê reş kiriye dê jinkê bo xwe be. Na lo, got berê bi serê te. Yanî got xilas nabin, çi niayî gorê wallah. Xandekê da aqilê xwe. Ya Rabî got nakem rê kuştina xwe. Ev lakin kevna ber ev xatûnê xweşkor. Ev sibû eka me înayî. Bû rora xandekê giriya. Staro velo vi Hadarya khazage sheve nawatya. Begê dilê li berdana va bajarê Bedlîsê ne. Şiqa qumandarê xwe zabitê xwe hemî koşkê daxil kiriye. Oxlê gelî cemaetê şoleka û salme qewmiye. Axa keya yê redê yê Ehmeda Axayê Mirdêsiye. Birazayê û sêzirî betla pêlewana. 16 gedirmê min kuştiya mektûbay bû min hatiya Baba bê min jî bikujî bê ocaxê min dayê dinyayê qelê nelo. Yekî gota xanekê mala te xirab bû. Baba mektûbekî min nivîsa ji mêraka te qetiya. Bo Ehmed Axa vê nere bêje ya Ehmed Axa. Ev cedirmê hatine ev teederte kirine ne ji qewza min ji xêr qerzayîna. Ez xan bige belîsî quma darê tirka ma. Tirk destê min de ya. Tu ostê derî werne sere dara min, xeta xwedê pêxemberê deka min û te dê çi bêbextiyê te nekim. Li gel ew osî hatin, em dê devê dirokî li wa girin, em dê deh 15 li wa komin, dê hemrûka kujin, terş û talan û mal û xak û hemî bon teman. Êh, gava xwe şerîeta. Xan bege mektûbeke law nivîsa destê xulamekî xwe de dana. Xulamê mektûbo Ehmed Axa bir dest avêta mektûbê destê Ehmed Axa re dana. Ehmed Axa berê xwe da mektûbê û di mektûbê de nivîsiye gotiye ev ji dirmê ev teedete kirine ne ji qeza min ji xêr qezayê ne. Were seredana min tu osê derî birazayê xwe. Xerba Xwedê pêxember gîveka min û te de bî ez ê efa te jî ji xema têkîn me der. Ehmed Axa zilamekî misilman bû qinyatiya wî li bextê Xwedê pêxembere hat. Got osê derî birazayê xwe li gel xwe nabim. Kurkekî êtîm nava Eyl û Erbanî îna, bedrekî law kire ber da, qundireka law ê xiste pê wî da, cotek dersokê law daye serê wî, demancek tenişta wî ve şidand got ez dê gilger xwe bime dê bijim eve osê zengî ya. 40 bar panîr û 40 bar rûn xir kir bo seredana Xan Begê Belîsî. Dengê xwe xulam û pêşekara kir, hemî danana ser pişta hêsira birin. Êkî ca da osê derî got malê te ço deb Xan Begê Belîsî. Osê hema ser rûs û pê xwe xencera xwe kire ber çûtka xwe de li berayîka mamê xwe zivirî. Mam got belê got dê çi kî? Wellahî got kurê min got Xan Begê Belîsî mektûb bom rê kiriya. Û hikûmet em eşîret ne ji şerê hikûmetê bikin. Eva mektûba yî bom hatiye ez ê çima sere dara yî gotiye bila osê li gel te bê. Ez li gel xwe nebe divê kurkî bim ez ê bêjim eva osê dê ya. Mamo got belê got mêkê romî nanî ser çoka yî ya. Ji bextî tine ha aha wê te sero bino bikin. Çawa sero bino bikin kur wê te kujin. Na na got bextê Xwedê xiste nîveka min xwe. Mam got nakem ber kuştina te dikem ber kuştina vî kurkê êtîm. Dê ji ber navê lê te kuştin dê gunahê kevî te suyê min bila eva dizivirî. Li gel te newî ez ê li gel te hêm got Xwedê dê vî li gel xwe bim. Xwedê got nayê got Xwedê dê bim. Ehmed bi axa li ber osê sekinî zelaha danayê. Osê dem û dem erdê ket dengê xwe li zilama kir. Bala jûrtin û kurika birayîka xwe çû. Osê wextekî bi xwe hesiya berê xwe day ku barek şûn vemaya. Xwe ra hem got berê goyî barî bîne lê lê. Xulamî bar îna dev Osê, xwe ra hem got belê, got edê cama hanê berde ser vê cemê. Boçi ez benî got bo te bîjim. Xulamî ew cema têrê berda ser cema dî. Osê çû di cema têrê de rûnişt. Xulam got belê got devê têrê li min bido. Boçi ez benî got ez bo te bîjim. Devê têrê Osê dirût. Osê pencerê jî du kunik tirê vekirin weke rûvî cî herdu çavê xwe hêlan. Kuro got belê. Got to dilka min bidî. Tu bo malên bêjî Osê xwe kiriye têrê de em zor vê xencerê te dikar te de nahêlin. Na ne got tu babî min bigeh bêjî. Ma xema min e. Got bo te bêjim got belê. Got ne tu li berayîka hemiya herî kuro. Ez zanim dê weka barar kuçka xan bigê berî sîve deynin. Tu min bêxî bin bara vet Fatsima. Xwe li dûmayîkê bêle te dî kengî hevalê te hemî zivirîn. Here barê min ser serê bara dayna. Xanalî got belê ez berî xwe ne ez dînim aqilê min ne serê min e û got hêdî hêdî keyfa xwe herra. Xulamê xwe li dûmayîkê hêla berê xwe da heta heval hemî zivirî ço barê osê li ber devê derokî dana. Cedirme hatin harî got na ez tenê çême barê min sivik a. Bana 80 bar in, barê osê bir bir ser serê bara dana. Osê berê xwe dayê da ku doşekek bo mamê wî danana. Ew kurkê êtîmê navê osê lê kirina, sê doşek ser hevdû bo danana. Bana heşî kirema hezira heywane ya. Xwe bi qundra ve ser doşekê dirêj kiriye weke kirê kerî destê de xwe li vî milî li vî milî diqultênî osê got miqedera dostonê vî bûwa. Begê Belênî berda nav bajarê xwe da, miqdara 40 50 zabitê xwe ere şişmanê dugirmanê diqurma. Hemî kom kirin. Singoyê xwe di bin qapîkê xwe de veşartin, serê singoya ji herê de sol kirin bo kuştina Osê Dirî û Ehmed Axayê Mirdêsî. Êvarê hemî kom bûn. Koçkê de rûniştin, şîva xwe xwarin, qehwe vexwarin. Xanigê got tereq devê derokî girt û mistadirî kire berîka pantalonê xwe de veşart. Ehmed Axa got belê. Got we çawa bi cedê me kuştin? Welat Velî got ne min kuştina got pa kê kuşt got Osê Zelî kuşt. Çawa te kuşt Osê got min kuşt wekî mêra got te kuşt êkê. Mara Xan Begê Belîsî got Ehmed Axa got bilê we ferdî kuro got kafirê kurê kafiran Ji Xwedê re tirsiyayî cedê me bû çavê dayk û bavê we rewa xerîbî bû Te birazayê xwe rê kire birayka we şazme ji wan kuştiye Ka vêce mehkema te wê li ber dersê min bibî çêlo Ehmed Axa got Quran ço. Wase terebe go bira bab tevgê. Ahmed Ağa viyale viyale berdeve zingo Xwîna xwe selaşê waxê navirgiya Ew kurkê tîmê navê Osê lê kiriya Birê xwe davê da û xwîna xwe ser erdê da werigiya. Quran bû kuşt. Wey malê xwe dê bêxebebî dê derb û dar hêşta derba êkî lê neketiye. Rebelo ser dojekê re dirêj bû. Azraîl û hersê birava peya bû rihê wî standiya. Ahmed Ağa kuştê navê ne berdevê dirokiye. Xaneke gokene osê şene ketîna. Rabilo biringî gor berdadarkî rexbûye. Yekî guho derme ve çi şarezaye ji qertî xwe xweş kiriye. Singoyek dana navê Qiliçdar Rebilo serê singoyê milê cir re avêtiye. Malê Xwedê Şêx Ebdilqadir bî demka xwînê jî jê nehatiye. Averê Saed dergê Remê alimê emanetê xwe jê standiye. Mala fermê her du tawavê li ber devê derokî. Xanbegê Birizî Goxlê Cumeetê rûnê. Dergê xwe li qehwecî kirî got qehweka şêrîn bo me çêke. Lakin Elî Mela û ev tirsa hay dilê bi derketiye lo. Fermê her duka danana ber dervê derî. Xanmek Geberîsî dengê xwe li qehweçî kir got qehweka şêrî çêka elhemdullah got etir tahanê ji dilê min derket. Ê qehweçî qehwe hazir kir ê xiste fincana da ku rabî cimaetê bigerî. Osê got hûn deyîka min bigihîn hûn wê qehwê selametî venexwin. Selam aleykum. Awî Tirkî gobû kimdir êdî ki Tirkî gobû kimdir yanî go eve kiya. Heta ewî got eve kiya êdî go eve kiya osê dest avêta lampê lampan erdê daşî kadiya. Şeva rejal vadariya û deve derî lo gertiya û nehavara lo negartiya. Osê zirî girtî muqamê kora destê xwe geradiya. Irka inzibatekî lo gertiya. Şeva reşa malê xwedê bî êk êkî nasakiya. Dakî cedirma xwe xwe li bin cengê gul û kar baviya. Kîja singa kîjanî dîwa kafirê xencera. Taviştê êkû diretin notin û mosê dariya. Oy malê xwedê bî her di do êk û du girê êkekî saxî la ber nadiya. Osê berê xwe dayê piçekî dengê wan batal baviya. Osê carka dîke de nava de destê xwe lava geradiya. Qilka rîf erafakî la gertî. Rîf erafaşî yekî şîşmane hindî gavê şekiya. Erê. Markî serê wî tewab xencerek pişta patkayî da barîna rûvîkî jevaniya. Kerd gurê radiya wezin û dariya. Ase weka kitekî dîsa goçim çobir serbara ro rûnêsiya. Yaka zêr mele cedir me xwe xwe bicegere goka baviya. Kîjan singa kîjanî digirî wana dinyayê nabînin. Hema kîjan kîjanî qelbî singa hevalê xwe digirî hêve wera. Wa kafirê xencera qilişta êrgor û kim narkine votê zariya. Agir hara ro jar hana û berê xwe zelala xwişdara ro bîrî dara. Osê carka dî berê xwe dayê piçekî dengê wa batal baviya. Mana osê dirî. Xewa vêsana wada. Derdê xwe lava girandiya. Wey malê xurbêtê xeber bî êk ser pêya bi rehme dîtiya. Got yara va sey baba ji xelkê hol xwe dîtiya. Êkî êstaxê berre daviyo. Hemişka mala yê got û mîras kiriya û sê zenar dua pê ve nekuştiya. Osê kete nava da. Destê xwe datinî ser dilê wa. Êpçekî nefesa wa jî bijenî osê wa xencera tema dike. Osê carekî lampa berdayê. Lêvdana koma ferman û leşana Nalala kuştana bîndara gola xwînê Wey malê xwe dê bêkê saxî bernedaniya Ortê çavû li ber serê mamê xwe rûniştiya Serê mamê xwe li ser çonga xwe daniya Welat bê diyaniya Osê biçûka Moro re Osê dirî her du çavê xwe giriya lû. Welatê biyaniya Osê biçûka û dilî halî wî û mamî sor. Serê mamê xwe dane ser çoka xwe Osê her du çava giriya. Herê Osê got dinya tarî bû têrê de bûm gelo cihê min ça bû? Û li ser xwe re berê xwe da têra. Sendeq û subhanallah ji navê Xwedê re ku ê ki hindî gamêşekî eynen li cihê Osê li ser têra rûniştiya. Berê xwe da kuro ev çi tişt a? Eh! Berê xwe da xêt û necma nav tisk û xan vecir venîştiya. Oho! Osê got şerê min û vî ê xweş bî vêca. Osê got xan vedê. Xelmekê destê xwe dana ser çavê xwe. Got çavê xwe negira. Pana xelmekê çend pişta xwe li dîwar dî, serê xwe li xalî dî, lê çawa dîwar kun dî ku tê re derkevî. Got bi xwedê tu bi xencerê ez jî bi xencer im. Got her milekê qûna te got hingî min heye. Bes got heke ziravê te bî tometekê li min bî tê min teqînî. Xwedê ez û te melêk bidin ya Xwedê da min ya Xwedê da te. Xelmekê got zanim ez çom. Xanegê tê xanegê nagetiya. Lengar dana xanegê Zerarî dest û keka xwînê wa vedî xanege xwe sir û sel erde daviya. Subhanallah ji Xwedê re berê xwe bide wî dehbeyî hincarekê ortê berdî dibigirîse odera serê diya. Şişe re kîlo bê xwariya û deve derî normal girtiya. Ne hewaya rona gaziya. Ortê gehiyê pantalonî wî law girî di xencerê danî. Pareş ortê qewetir a. Xwe li destê ortê didît pantalon dertê bi axê ve dideriya. Ger di ber çime ber bo xeber gerê namariya. Yanî pantalonî eskerî bû ne milkî bû. Şibakeka heyrdara zêrê bû xandeke çovî serê dîwarî ser û ser xwelîveka vê şibakê daviya. Mala mixirane xandeke bêqeweta weka timbirlek va şazî birnê lû jidî berdîn hîvê kolên dakiya. Şibakek dîwar va xirarkir derket alo mêlê diya. Xwedê berê we pê çaviya û odem oda roga radiya. Berê xwe dayê ku xanderge ketek odekekî de derneketiya. Min digot ez çi lê veçim. Osê gihata ber derê wî biçûk derê ku derokê biçûk awatiya. Berê xwe dayê deryekê biçûk hemî avazê rûzî deroxa radiya. Osê got ez kurê bavê xwe min jî xwe li bextê xatûnê girtiya. Osê verî destave te divê dorgihê. Ser piştê rova sadiya. Mala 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 xerib dewralê. Ku xatûneka xoceka jinetê ya. Ku ji vê heta vê heta vê heta vê lava birkê qazo xivya darunijiyam. Heyva çadre şeviya Dê ji zilama destê xwe jîvê qulqulîka jinetê deraniya. Ez got xulama te bûm. Ha baba bom baş e. Çavê Osê bi nubara xatûn hê ketiya. Aqilo vê wir sernam serê Osê me nemaye lo. Osê got kiçê, got berez benî. Got ka xan vedê? Got xêrê şeleke bi xan vedê nedîtiya. Sifirê xwe da odê ya Rebî. Xwedê xan vedê ji odê derneketiya. Berê xwe dayê çi şebaket diwarê xwe nîne. Kindoreka mezin vêrê nizanî xan begê xwe xiste kindorê re xwe veşartiye. Ka xan begê got xêrê te nekim va tu ne osê zerî got belê. Got min xan begê nedîtiye. Qur'an got rastî nabêjî. Gelê canê dilêm devê de Osê zerî got xulkoda singa xatun lê de Xatun bi jovil erdê de Osê zerî dest davê de xencera xerzaniye Qirka xatûnê gadûnê ve helerdiye Xencer danî bo ser qirka xatûnê godê çi kî gote serê te birim mala te mîras kim. Gosê min nekuje Ez bûka vê heyamê ma min cî xêr û xweşî ji xwe nedîtiya. Got cehnem kirî xwe ne kiça bavê min î. Di her bikujî gorê walla. Mal xirab got gelek hêjayî ma çavê me te min gerek te min kujî. Xwedê got ez te rih te nahêlim. Ka dilê xwe de bijî ya Rebî ez ê xwe bi gorî vêkim kevî ez ê bikujim. Serê te got osê min nedîtiya got te nedîtiya got na çekî xencer qirkayî ve bir ayna. Quran xwe wexte bo te bêjim. Xatûnê got osê got bilê Govê kindora mezin tu bînî govilê Mara got serê bavê begê Xalmegê xwe kiriye dêla xwe vejartiye lo Na got vê kindorê ve gorê wala. Osê çor raserî kindorê Osê çor raserî kindorê rawestiya Qûnka xencerê kindorê da. Wala gote dî min got tu gelek bî aqilî. Azad oxal me gedile min de Be Qur'ana te ya xwediye Te herî Iraq te Sûrî Eleman Orî Îtalî tu bigerî Tu şicar mere du şarizane Tu tabût derka vê tabûtê bo xwe la çênakê. الله بالخير اوسه بدالي خجل كما بيتو بيش خجل بجو بالا وخدي جماعتي شركما لذيك دوري لقرت يا خديتي نارجام دريك الدوري لبدي قرجام ضعفا خوش تابوتا سبحان الله طلع العبدي طلع العظماني بالليل دوينا جاكي وصيغ والكودا سنغا خاتولينا خاطر بشو بالعردينا وكذبكي في في كريس القلاقين يا جيا خاتول في ملي ملي بدي فوق الفارديا خاتون يقو اوسي يقو بلي سريتا قشة بيدي من خوناي خير شلات شخاو تجد خاتون قوم الدين تخامر قد كوش أدق خاتم تا. قو خيريش تنكب خاتم قو عين نبي أو خورات دي سبحان الله شو جرى قل لي بدك براسا وسقط تدش نبي تقاطي أعتذر إذا خاطر الرجال. يبير ويجا دكبيا علي حنك يا عرب جوته مبكي خاتون لكنيا مو بيان حصلي روجي وعربت يلو. اوسه اجا خاتون ادكي بي سحار. وأنا هات دخلنا اودي باجر بلكي دمين قحري اخوان غانا بردفي دروكي خلام افندي فاطمة برا. كسي دفي دروكي فانا كري انت عصبي نظر ربو كانك دروك دا دروش تنان هاي لو. تبري خدر توما ترمالو دا شاد اودي دا قولا خينيا فانا بلد حميتي حسي ابنكو اوسي بيش من ميغاني ابو. طبعا اوسي خرقة لا من قولا حوار باشار بليسة دا قرجا. تير كيف بجينا داني خبردار سركوري احمد آغاي مرديسي. اوسي جو ما يجاب خاتمي خاتون قبله قو شبك بيجي خان بجنين قبله قو شبك ليبي عسكريين قبله وكابون بنا اوسي بدل ليبي عسكري كرا برخدا. Kumkî wî jî êxiste serê xwe de bes cî herdu çavê xwe hîna. Şûr û mesalê Xan Begê da milê xwe. Tê bikeve bergîrê Xan Begê dana. Xatû jî li pişt xwe dana ku eba bi ser xatûnê de berra û ew jî ketin nava warê de. Kurê wî ser bavê otê bo heta digehnê de. Ji dil min berê xwe dinê ho ho dibêje efendiyê me jî hatiye şerî. Ya sitarê vêlo me bî. Hawara جدما جهادا عيل عرباني واحمد آغاي مرديس جو Hawara bajarê Bedlîsê xwe berda ser kurê Ehmed Axayê Mirdêsî. Ortê serî jî xatûn pişt xwe siwar kiriye ew jî ketiye nav hawarê de. Kurê wî sey babî bom bigire heta digeh mêdan. Mala gelî camêra dilê em derdiyan. Hawar hatibû nava Êlo Erbanê Ehmed Axayê Mirdêsiyan. Her hes kurê Ehmed Axa sê birkêvê wesba danîna bo xwe serê çol û çiya kertiya. Çûne nêçîr û seydê. Çe'dîto xulmêr nava êl û ermalê mirdêsiyan malyo. Deyka û zêl derê gonya lê jî û sê kurê mlo hawara sezamara lawo. Hawara bi Xwedê pêxembera Piştî Xwedê pêxembera û sê mawiye lo. Hay hay. Hay. Wesê dihata derê konî merheba dayê min da her rehmana rehîm. Tu çi tiştî bavo got wesê min ber kurê tema. Xweda tev civkê herê şîrîn e. Ha ho gom çû eskerî kir mizgîniya min te min bo xwe jinkek jî înaya. Jinka çi kurê min. Got doşekeke esfinc li aliyê malê deyne em ne weka me koçeriya. Bîladiya lazim e cihê wê xweş bî. Spor e. Ka pismamê min dayê, got pismamê te serê wî evladî hene. Mala deka hozê cigiriya dezavê derdoşekê kil milê malê danaya. Ev xatuna walê ser doşekê rûniştiyan. Ne koçeriya bîladiya. Dayê got belê. Got tu savarê filan dêvanê û talî jî tu nediyê. Pa got çi bû? Got kutilkê heşandî şamorek moza firteqala sêva bidê. Osê desavê dawa jiknay berxwedanya. Jilê herdê kirine ber xwe zapê rikê bajaniya qemer daniye Şoro mertalê rojganî milê xwe vedaniye Ortê xwe berda bo nîveka meydanê da lê diya şerê hikûmeta Tirka mayê lo Gorî bila min nabû. Osê gote şita werin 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 eva Osê xwe derê de veşartiya. Min Osê dîtiya. Xwe gelê jê Osê nariya kir. Osê hemlîn dora xwe xir kirê. Êkî ho berê xwe daye ku Osê zengiya. Ê ji dir min berê xwe dayê ku osê nas kiriye lakin gova min eva sava bê dohiya. Eva osê dariya qeza bê serê roviya. Nehdaka ma zama bê şer. ke û darê bi rêbar û hevar ke. Mala hevdu lo mîrat ke û ocaxê hevdu kor ke. Ahmet vî kero vî kavota. Çavê min vî otet nav girdim ê tirka nav û rehkî naro ber kavota. Ancak ke tirka kuyî de gede kero cota cota. Mala dilê Şu aliyê malê ço dev xatûnê. Feyrûz xatûnê gobelê. Te qelemê nizanî. Bars xatûn ha te ma got taliba medresê bû. Qelemê baş zanî ha hû. Xatûnê qelem û kaxez ber devê xwe daniya. Axtirê eterê nazikî weka mûmê şimê erdabî. Qelem serka vezê mirovaniya. Got çi bêjim? Got bêja hewana Silêman axa hewana. Xazekê bilîzî elkê xwe vegirtina dora mavê te birayê te osê zeriya. Mavê te kuştina te bizmanê te kuştina. Osê zerî jî bi darê rima birîdana. Hawara me xwedê pê xebera. Piştî xwedê pê xebera Silêman axa xortê mirdê Siyamana lo. Hay hay. Hay. Aferin size. Xatûnê mektûb lav nivîsan destê xulamê de dana. Xulam got belê got xwe bigehîne dest Silêman axayî. Xulamê mektûb binê berîka xwe de danî. Qonaxa sê şev û sê roje sê roj dana xwe gihana welatê Mirdêsiya. Gihata welatê Mirdêsiya berê xwe dayê da ku bi rêna Fêris û Egît û Betl û Pêlewanê koçka Silêman Axa de rûniştina. Xulam got selam aleykum. Wey Silêman Axa got aleykum selam 12 berekat û yî. Got tu kî me malê we kî ne? Nabire ku rû muxdara saetek ez benê. Te xêr e. Belê got te mala min mîrat kiro ma xêr maya. Xêr e kuro. Got xêr ne xêrê nizanim. Xêr û nexêr ma derê de nivîsan ya. Lê mala me desta te mektûbê. Ya sitaro bêlo memî. Biratiya mirovatiya heqê wî heye. Silêman Axa birê xwe dabû mektûbê lê xwardiye û bo kuştina mamê wî di bizmanê wî mektûbê da nivîsadiyo. Wextê da nivîsadiye û sêzerê birayê wî di darê rima birîndara çima bira wan nemawiya. Silêman Axa pîremêrek siwar kir, jinek yek dûvayê xistiya, her cahêlek siwar kir, kiçikek dûvayê xistiya, bo gurmîna solo zirnav dawet û dezgîran berê xwe dana ser bajarê Bedlîsê çoya. Hay hay. Hay. Gihatina bajarê Bedlîsê. Êş miqabilî şerê ketiye Dihana Rênê xurê bavana Çigînê şûralo metalana Êxir dera êxir zemana Silêman axa dengê xwe li xortê mirdêsê kir got rawestin vê. Xatir nav kiçikê mirdêsiya da gelek simbêlkê xwe ba dida. Digot mêrê xwe mêra me. Kalê rawestê mêraniya û sêvçikariye lo. Hay. Bo girmîna dol û zirna. Kiçkan û bûka û jinebiya û ji xorta pîremêra destê ê ku dikûn tu dawet kir. Silêman axa berê xwe da şerî, berê xwe da ku ji reyna osê tê me di nav şerî de nîda. Fir'ewn got herxa pismamên min kuştine. Nizanî pismam çûne seyranê. Berê xwe da ser xwe subhanallah ji navê xwe dê ra. Osê ku li vî serê didî weke teyrê bada teyrê gêre derdikevî. Welê Silêman axa got Osê welê rojê sê cara tirê bira bîbî gorî wî seriyelo. Silêman axa nav lê da got bavê min û dest nîna. Ez birayê temam min hewaya egîtê min dêziya bo birayê roxewarê ye. Osê destê xwe pişt xwe zivirê. Berê xwe dayê pê mala xwe bi fêrz û pêlewanê egîtê min dêziya hemî pişt Osê ro rawestê ye. Osê berî lo germoyî ye û xweş hêye bêdar û rûskerî ye. Hinderkê Osê zirî çep û rast û roşerkerî ye. Ma berê xwe de kuro gonuka ev bavê ha gerim bû. Ekî da bir destgara girna lava eskerê dirgaro vadavî ya û wasfî dibrê vasarî ya. Eskerê Tirka bûn ê kuştî ji xwe kuştî. Xwestka min rihê wî bî ku ewilî ji mala xwe nehatiye. Mala xirbelî qeda ji vir vê tirkano. Ji ber eşîra mirdêsiya bo xwe reviya. Egî go xwe ji mêrê mirdêsiya zebna dûva da. Heta ji bajarê Bilîzê deraniye. Tu berê xwe davî beledê bê xwe ye. Ê ketina dikana da to bê cavî bo biçûka înana. Xideka senekê helawê ermilê xwe da. Silêmana Elberayka wa zivirî ku rogomalê mîraseya ku ez berî derme berda. Ev çole zozane mehdî qulî xwe ya mêla kama sotiya. Qiro guneh mal qira gurdem ya berde guneh yuana. Dikar ji binî mîrat kirine. Süleyman Ağa biray gawa zivirî. Dikana İshak. Qiro gobez bi qijir dünya Müslümaniya. Mana egî to xwe ji mêrê mir dêziya. Bermê Ehmed Axa ew kurkê wê tîm navê hozê lê kirine. Ji koşka xazekê berî sê deraniya. Xwe dana mala hozê dibiriya. Nûka herhefiz malê hozê serê şiya dibiriya. Selam aleykum ve Osê bu aleykum selam. Mustafa Martin Xwedê qeweta Osman bu Xwedê te razî bira. Kuşkê me tê. Wala gul ber vê min hanê va. Wa çi kir va. Ah hû. Şixwe got bira got şerê giran zêrî bû me bara hevdû bî yad kir. Şerê çi bavê min. Ho ho. Wala got hewa Stenbolê hatibû me berayî kewa girtibû. Ê ê got min ji we bawer a. Çike ji we birîndar nebû got. Muhammed te ne Muhammed kare me birîndar kir. Bila got hûn bavê min kir. Elo elbanê xwe bar kirî. Berê xwe daya welatê Mirdêrziyan. Nûka herhef zimanê Osê dava axatiyê Silêman axa kiriya wala gund axatiyê retna merdê ku dokuş. Aqro vê mozodar dirê Osê daya maviyan. Osê dest avê deşûrê xwe gedana ve herhef zimama serê herhef zimama ji binî biriya. Silêman gobra bo şîr dewrsakê Gogeko zmanê xayînê bênamûsê Zirreta ji wan çê bibî ê wekî wa bênamûs bê bêbext bê ê navê me bi xirabî bira li dinyayê bigeriya. Axatiya mirdêsiya Silêman axa maviya Osê hevdestê dol û zirna wanê Bakira malakî got Elî destê xatinê girtî xwe mala kiriya. Manevînê hezavînê zê daweta xwe zerdaniya. Mana dilê min dara zê dulê girî ne gama zê qirqejûnê. Piştî tabê ve îbedê xar ve gêva osê dirîşa bû cotê mevkê çavreşê xatûnê awir şewatê evê delalê xatûnê adê wê da divirê û serê cemaetê zavî li şûnê lo.